Bismillahirrahmanirrahim. Alif Lam Mim Shad. Kitabun unzila ilaika fala yakun fi sadrika harajun minhu litunzira bihi wa dzikra lil mu'minin. Allahu a'lamu bi muradi bidzalik. Utai Allahu a'lamu kulo pirsa bi muradihi kelawan sing dikersakno Allah bidzalika kelawan dawuh Alif Lam Mim. Hadza utawi ikilah Quran iku kitabun iku kitab. Hadza utawi ikilah Quran iku kitabun iku kitab. Unzila kang den turun apa kitab ilaika maring sira Muhammad. Utai dawu ilaika kitabun kitab linnabi maring kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Fala yakun mongko aja sampe ana iku fisod bika ing dalem dodo sira Muhammad. Aja sampai tinemu, aja sampai ana apa harajun, apa ngrasa rupek. Apa harajun apa rasa sumpek. Dikon tegese rasa sumpek. Kode dikon, sing bener dikon ya, itu file. Apa dikon apa ngrasa rumpek. Minggu saking Quran. Kowe nek dituruni Quran aja ngrasa rupek, ngrasa susah, antubal digo yen to nyampekno sira ing Quran. Kowe kuwatir nyampekno mergo makhofata antukadzaba, krana wedi yen to den gorohno sira. Litung dira supaya meden-medeni sira, muta'alliq kono te dawuh litung dira iku ta'alluq bi unzila kelawan dawuh unzila. Elit ing dari tegese krana medekno, krana ngekeki peringatan di iklan Quran. Wa dzikra lan tegese pepeling. Tazkiratan tegese pepeling lil mukminin namaring pira-pira mukmin dihi kelawan Quran. Kul ngucap sira Muhammad lagu maring wong Mekah zaman iki yang Mekah lagi yang Madinah penduduk-penduduk ini. Ittabi'u ma unzila ilaikum min rabbikum. Ittabi'u anuta sira kabeh mak ing perkara unzila kang den turuna apa mak ilaikum maring sira kabeh rabbikum saking pangeran sira kabeh ayil Qur'an tegese Qur'an. Isine mak unzila ayil Qur'an tegese Qur'an. Wala tattabi'u lan janu sira kabeh tattabi'u. Tegese ngalap sira kabeh mingguhi saking saliyane Allah. Kowe ngalap saking saliyane Allah, kowe iki tegese saliyane Allah. Aulia ing pira-pira mitra, pira-pira kanca utawa pira-pira kekasih. Tuti unahum kang noati sira kabeh hum ing aulia. Fi maksiatihi ta'ala ing dalem maksiati Allah taala. Qali lamma tadakkaru, sithik banget tadakkaru nak gelem eling sira kabeh. Kita iklan tak walya ilahya. Tata iduna tegese ngrasa utawi untuk nasihat untuk mau ijo sira kabeh. Wafilan itu tetap ing dalam tadakkarun itu mutaati zono ta'fil asli ing dalam asline bidali ing dalam asline tadakkarun. Wa fi qira'atin disukuniha lan sukuni dal qali lamma tadkurun. Wa ma temai zaidatun zaidah li ta'kidil killah krana naukiti ketikian. Wa tamlan iku pirang-pirang khobariyatun maqulun min qaryatin sanging desa. Uri daden kersane apa ahlura ahlul qarya. Penduduk desa. Ahlan nahang rusak ingsun ha ing Korea. Arabna tegese ngarepno ingsun ihlaka ha ing rusak Korea. Pada amangka teko ha ing Korea apa gak dunapa siksa kita azabuna tegese siksa kita. Bayatan ing dalem wektu bengi. Lelan tegese ing dalem wektu bengi. Auhum utawi penduduk iku kok iluna iku padha turu rino. Turu kailulah turu ning pas panas jam 11 nanti jam 3 no pinten. Enak imuna tegese turu kabeh bidohira ing dalem wektu dhuwur. Wal kailulah tu sing darani kailulah iku istirahatun iku istirahat. Nisfan nahar ing separo rino. Wa ilam yakun senajan to ora ana iku ma'ah serta istirahat apa namun apa turu. Marotan tegese ing dalem siji tempo jaat teko apa azab. Ing penduduk Korea lelan ing dalam wektu bengi. Wa marotana ing dalam siji tempo naharon adab teko ing dalam wektu rino. Pamakana mongko ora ana apa dakwah napa tambate wong akeh utawi kauluhum tegese pengucape wong akeh.
Ida analikane teko ing wong akeh apa gak sunah, ida analikane teko ing wong akeh apa gak sunah siksa kita. Ila angkalu kecuali ngucap sapa wong akeh inna kunna zalimin. Inna satamne kita kunna yo kita ana kita zalimin aku zalim kabeh. Falanat alam namo kok bakal yektine takok kita, alladzina ing wong akeh. Ursilakan den utusi sapa ilahi maring alladzina ayil umami tegese pira-pira umat. Al-ijabatihim saking jabat saking oleh nyembah dadine umam ar-rusula ing pira-pira rasul. Wa amalihim lan saking oleh nglakoni umam fima ing dalam perkara balagh kang nyampekno sapa rasul ing umam. Utawa kang nyampekno sapa rasul ing umam. Walanat ala ayatine bakal takok temen ingsun al-mursalina ing pira-pira wong sing den utus anil iblagi saking oleh nyampekno. Falanakus sonna alihim bi ilmi wa ma kunna ghaibi. Monggo yetine bakal nyritano ingsun alih ing atas wong akeh bi ilmen lan siji titenan utawa pengetahuan alamat utawi titenan. Lalu biron nabi yetine bakal nyritano ingsun ing wong akeh an ilmin saking siji pengetahuan te siji titenan bima lan perkara palu kang lakoni sapa akeh. Wa ma kunna lan ora ana sapa kita uga ibine go kabeh an iblas rusul saking nyampe ana rusul. Wal umamilan pira-pira umat al-khaliyati ingkang uliwat. Lima ing dalam perkara amilu kang padha nglakoni sapa wong akeh. Wal wasnu timbangan lil a'mali maring pira-pira ngamal. Amal ditimbang auli sohaifiha utawa sing ditimbang iku sohifah utawa buku-buku amal. Bimizan lan siji timbang. Lalu kami tetap ke mizan lisanun lisan wa kafatani lan kafatan niku napa niku dua epek-epek iki kadang timbangan-timbangan kama kok dene perkara warga kang kemuka pemati hadis ing dalam hadis wal wasnu iku kainun iku tetep yauma idzin ing dalam dinane kitab yauma soal ing dalam dinane kitab al-mazkur kang disebut wa wa yaum soal yaumul kiamat dina kiamat wal wasnu yauma idzin wa al-haqiqah Ail adu dikasih adil, sifatun jadi sifat lewat ni kedua dawa alwat. Paman mengkoti sapani wong sakulat berat, apa mawazinu timbangan iman bil hasanat tanah ke keapian. Paulai kamu kau temu kon man bumi ulai kayu al-muflihuna wis bejo kabeh ayi faizina disengkang bejo kabeh. Waman desapane wong kofat iku ringan apa mawazinu pira-pira timbangan wong sedaya lan pira-pira kaelean. Paulai kamu kau temu mengkono man ku alladzina wong akeh khosiru kang nunani sapa alladzina kang rugeni angkusa ngawak dhewe ini alladzina. Bitasiriha kelawan dedekno angkusahu ilan nari maring neraka. Bimat bab perkara kang ana sapa ngakeh di ayat lan pira-pira ayat kita iku ya dimunai padha dolim sapa ngakeh. Ya haduna gese padha juhud padha napa angat utawa padha ingkang sapa ngakeh. Menawi kula terangaken Suratul A'raf makkiyatun illa was'alhum 'anil qaryah at-taman awil khamsu ayat mi'atani wa khamsun aw situ ayat. Terus nak cara Imam Suyuti sing aran tafsir niki surat A'raf niku termasuk makkiyah, termasuk periode Mekah. Sebab niku keterangannya masih seputar mujmal ya. Jadi di rumah akan menyangkut mujmali Quran itu disebutkan kitabun unzila ilaika fala yakun fi sadrika napa harajun di Quran Muhammad niki makiyah artinya masih periode Mekah jadi sampean bayangno era-era ketemu Abu Jahal Abu Lahab kitab iki Muhammad tak turono ning kowe sebab iku kowe ora usah kuwatir nyampekno fala yakun fi sadrika harajun napa Kesulitan dirobi wa zikra lil mu'minin. Kalau cerita arah ya, kalau intinya cerita ini ketika Nabi pertama angsal wahyu, niku masih tablet terbatas. Ya, ketika Nabi pertama angsal wahyu ini tabletnya masih nopo terbatas. Ini gue disebut wa angkir ashirotakal akrobin. Jadi yang harus didakwa itu keluarga. Jika hampir semua tarikh berpendapat bahwa pertama Nabi angsal wahyu niku terus munggah gunung beliau ngendikan ya Bani
Abbas, ya Bani yang Bani itu masih pakai asyirah, pakai nama keluarga, warna klan. La ugni angkum minawai se'an, bahwa saya sendiri tidak bisa menyelamatkan kalian dari Allah, dari siksa Allah. Setelah Abu Jahal, Abu Lahab kumpul danten termasuk Fatimah, Nabi ngendikan, Aro'aitum, bagaimana pendapat kamu andikan saya cerita bahwa akan ada kuda atau unta yang keluar dari gunung ini. Dari ini keluarga-keluarganya majarobna alikan apa? Galiban. Muhammad kowe cerita apa wae iku aku percaya. Mergo selama ini aku ora tau roh kowe goro. Majarobna alikan apa? Galiban. Saya tidak pernah nyakjakno kowe goro. Kita-kita ini tidak pernah. Terus Nabi ngendikan fa inni nazirul lakum baina yati azabin syadid. Saiki he keluargaku kowe tak kandhani saiki aku iku dadi rasul sing meringatno kowe baina yati azabin syadid. Sing meringatno kowe tentang sok ben anane siksa sing banget. Terus Abu Lahab muni tabban kaya Muhammad ali hadza jamatana. Oh Muhammad biasa sial, wong tuwek-tuwek dikumpulno perkara di kandang. Tabban kaya Muhammad ali hadza napa? Jamat. Muhammad iku sial tenan. Rumah aku ana apa? Jebule perkara ngono ae. Terus wonten turun ayat tabbat yada abi lahaju wa tab niku asal usule niku. Artinya secara teori sejarah, pertama agama, pertama dakwah niku tetap dia pandang sesuatu yang irasional, yang enggak rasional, yang perlu didustakan. Mergo logikane wong ora diundang ya acara mangan untuk duwe. Ono undangan kok perkara dielingno pangeran akhirat. Ya sampean saiki gawe kiai alhamdulillah undangan hari Senin ingat akhirat. Kira-kira sing teko ana. Laris di misalnya undangan nyambut bupati atau nyambut pangdam. Ambek undangan apa eling pengiran, eling akhirat. Ya kita sendiri dia kayak Abu Jahal diam-diam. Jadi janggal ono undangan kok faktore tidak eling napa? Pengiran. Sebab itu Nabi terus ngendikan piye wae aku kudu ngeling. Ya, ngelingno bahwa nanti itu ada azab, ada akhirat, ono siksa, ono swarga dan sebagainya dan sebagainya. Yufa inni nadhirul lakum baina yaday azabin. Bon ngoten terus. Ketika itu Nabi masih sebatas keluarga wa amti asyirat akal akrab. Terus ada satu periode di mana Nabi itu wajib israr bidakwah. Ya, wajib nyembunyikan dakwah. Jadi sing dikenal ad-da'watu sirron. Nah, sing tarik-tarik disebut apa? Ad-da'watu sirron. Dakwah secara sirri. Ini ku sebatas ning keluarga. Lah sing iman be Rasulullah adalah du'afaul muslimin, orang-orang sing lemah, sing tertindas. Termasuk adik Sayyidina Umar. Ya, termasuk adik Sayyidina Umar, termasuk menaik susul Bilal. Ini benjaman rasal usulin nusulul Quran. Lah ketika Quran, nah ini anti Quran. Ketika Quran menamakan dirinya litung dirobi bahwa Quran itu mesti difungsi enggar, dadekno wong ndredeg kuwatir, punya haibah, punya satu wibawa. Niku apa krana maknane, apa krana sajae, apa krana susunan kalimat sing indah. Mulai riyen zaman Nabi ngantos sakmene mung dadi misteri. Wong ora paham ndredeg maca Quran pirang-pirang. Artine ra ngono dadi jimat ya apa? Pirang-pirang. Sing artine malah dadi sekuler nggih napa? Pirang-pirang termasuk pacaran nggo dalil ta'aruf. Ya orang diciptakan dengan saling kenal. Nah pacaran bagian bentuk dari saling apa? Kenal. Untuk dalil pacaran itu orang mahasiswa inna khalaqnakum min dzakari wa unsa wa ja'alnakum syu'uban wa qabaila lita'arafu. Jadi tidak ada Islam menyarankan ketemu perempuan saling menghindar karena di Quran lita'an apa? Di Quran itu mulai dipelesetno sing dadekno aliran macam-macam yo mergo salah paham Quran. Sing dadekno mlebu swarga ya napa? Lah kok sing dadekno mlebu neraka ya napa? Quran. Nanti dadi pepatah rubah qori'in wal Quran napa? Ya. Maca Quran tapi malah Quran napa? Nah. Lah secara terbukti saat Sayyidina Umar sing preman di pasar Uqad, jadi Sayyidina Umar wong buagah
uripe kok pemereman. Idene ora iso mangan, ora iso marung, ngajak perang tanding ditonton wong akeh. Ngono adekne menang tok opah lagi kelar marung. Idene senengane perang tanding kok nak entuk opah kena nembe dhuwit. Lah Rasulullah donga, nak preman kaya Umar masuk Islam manfaat banget. Mergo wong do wedi. Akhire donga Allahumma izzal Islam napa? Umar ya Allah muga-muga Islam ku jaya lewat masuke Sayyidina Umar. Zaman iku cek preman, cek gendong. Suatu saat Sayyidina Umar, ini yang cerita Quran, dia pulang dengar adiknya baca Quran. Jadi yang terkenal dengan riwayat, maca Toha ma anzalna alaikal Quran apa? Litasqa illa tadhkiratan liman yakhsha. Tanzilam mimman khalaqal arda was samawati wal ardh. Itu Sayyidina Umar langsung iman. Padahal dia tidak tahu maknanya. Iksa'ar rajul itu. Dia tergetar oleh sajak-sajak itu. Adik itu yang kamu baca itu apa? Apa itu yang diturunkan kepada Muhammad? Akhirnya Sayyidina Umar iman. Padahal dia tanpa paham persis artinya apa. Sebab itu ciri utama mukmin jadi wow. Idza dzukira wa wajilat qulubuhum wa idza tuliyat alaihim ayatu zadatum nawa. Makanya kita nu kalau bolak-balik matur, kita sebagai hafiz, sebagai khubat tetap punya tradisi semaan. Tapi jangan sampai tradisi semaan itu kemudian benar-benar serana suasana wa idza tuliyat alaihim ayatu zadatum nawa. Piye wae Quran sing diturunno Allah itu Quran sing disebut Allahu nazzala ahsanal hadis kitaban mutasyabihan mata niyatak sa'irru min hujuludul ladina yakhshawna Allah. Quran sing diturunno Allah itu satu Quran sing nak diwaca itu tak sairu iso dadi dredeg dadi gemeter apa qulubul ladina yakhshawna Allah. Atine wong-wong sing duwe iman duwe khusyuk. Nah, ini Quran diwaca ora ono khusyuk. Ana acara pengajian itu dinteni sing mau itu hasanah, ora pembacaan ayat suci napa Al-Qur'an. Iku seremonial nek ditinggal apa pantes ngono ae dadi sono terus aja. Tapi nasibe ki mun seremonial murni. Ora ana getarane blas. Jale wong ngelem suarane apik ngono ora ana kaitane Qur'ane. Cocok aku mek kori lagi suarane apik. Itu peristiwa Sayyidina Umar yang jadi imam. Kemudian wonten peristiwa Walid bin Mughirah bersama Walid bin Mughirah itu pakar saja, dia ahli merangkai kata-kata. Panjang riyen teng Arab itu kompetisi orang itu kalau balaghahnya bagus, sastranya bagus, niku dia. Walid ditandani Abu Jahal, Walid dhek cek nang Muhammad. Dekne kok iso ngarang untian kata sing apik iku dekne mergo belajar sihir. Apa belajar klenik? Apa nyanyian-nyanyian sing setengah mantra nganti dadekne wong lali. Aku gedhe Muhammad, tapi nak ngrungokno karangane dekne iku tertarik. Lha iku krana apa? Lah kan pakar sihir, cek. Won. Walid teko ning Kanjeng Nabi ken macana Quran. Sebagian riwayat diwaca surat Yasin, sebagian surat Tur. Intinya Walid itu terus komentar cerita tentang Abu Jahal, Abu Lahab, sak kelompok ning garing Najwa. Jadi dulu Arab itu orang-orang terhormat dan modern, gadah perkantoran. Jalan tani balik desa ini disebut tentang tarik-tarik garing Najwa, tempat perkumpulan. Komentar Walid malah belonat. Bahwa ma huwa kalamun bisirin wala kahanatin wa inna alaihi la halawatan wa inna ala lamubimu. Intinya ngelem. Itu satu untian kata yang tidak mungkin dikarang oleh seorang manusia. Itu juga tidak sihir, juga tidak klenik, tidak mantra. Itu kata-kata yang indah, tidak mungkin dikarang seorang manusia. Akhirnya Abu Jahal komentar lah, gue malah katut ke sihir bisa. Gue malah katut kena jumpa jambine Muhammad malah kena bisa. Wah, akhirnya Walid mikir, lah terus aku kan komentari dia. Quran itu kemungkinannya telu dari Walid. Aku terus bukan komentari dia, ini disebut kalla innahu kana li ayatina anida saruhiku napa sauda innahu fakkara wa qaddar faqutila kaifa qaddar tumma qutila kaifa napa
qadar summa nazar summa abasa wa basar summa adbara wastakbar faqala in hadza illa sihrun yu'sar in hadza illa qaulun ben sampean roh asal usule Walid bin Mughirah akhirnya innahu fakkara wa qadar ya ben sampean sebagai kaum santri merasa dosa kelebihannya musuh Islam semenjak dulu itu ahli pemikir mulai zaman Walid padahal periode Makkiyah mulai Walid bin Mughirah jadi musuh besar Nabi zaman teman tahu yang tipikal pakar Walid bin Mughirah Abu Jahal itu jeneng aslinya itu Abdul Hakam bapaknya Hikmah orang Islam gedeng gitu loh napa Abu Jahal jadi orang wong jeneng Abu Jahal itu musuh wong jeneng sinten Abu Jahal bapak kebodohan enggak mungkin gua jeneng napa Abu Jahal iku jenenge nyanyian Innahu fakkara wa qaddar fakutila kaifa napa qaddar summa kutila kaifa qaddar summa nazar orang-orang sing melawan ayatina iku ahli pemikir innahu tak temne Walid iku fakkara wa qaddar dia mikir wa qaddar lan berasumsi apa serangan apa yang bisa menyudutkan Muhammad innahu fakkara wa qaddar fakutila kaifa qaddar dia terlaknati dengan segala pemikirannya walhasil terus Quran cerita summa nazar terus dia berpikir lagi summa abasa wa basar dia yang penting anti Muhammad cemberut terus faqala in hadza illa sihrun paling Muhammad itu mau nglakoni sihir in hadza illa qaulun basar paling Kak Muhammad itu pengarang qaulun ini jadi pelajaran kan sing hafal-hafal Quran cerita bahwa kelebihan musuh Islam, musuh Muhammad atau musuh Quran itu pinter molak-malik ilang. Pinter menciptakan kondisi yang krono diolak-wali ilang. Lalu mulai riyen pun pinter iki disebut innahu fakkara napa? Wa qaddar. Sing beberapa kali diulang Quran yuriduna ayutfi'u nurallahi napa? Biabahi. Mereka musuh-musuh Islam ingin membunuh Islam biabahi lewat mulut-mulut mereka. Cara saiki memutar balikan apa? Akhirnya dirunut ambek Walid yo ngene wae nek ngono komentari Muhammad iku edan. Lah kok edan piye mulai dhisik ketok wae. Dadi mulane ning gone Quran wong kafir nak komentari Nabi iku kadang muni majnun, kadang muni sihir, kadang muni dukun. Lah carane piye niku? Walid bin Mughirah cerita Muhammad itu rak cilik itu rak gak di bapak terus dene dipek anak pungut jenenge Ibnu Abi Kamsa. Nah ngono mulai saiki aja ana istilah Muhammad bin Abdillah tapi istilahno Ibnu Abi Kamsa anake tukang angon wedhus. Ya kan citranya kan konotasinya kan orang terbelakang. Ya akhirnya Muhammad itu anake Ibnu Abi Kamsa. Nak ngono wong terbelakang ya idiot itu majnun. Mun istilah ngoten. Lah saiki kok pinter. Lah iki dadi perkara. Saiki kok pinter uji-uji iso ngarang. Ngene, Muhammad gak di bapak ya ora di omah. Lah cilik iku amen dolanan ning Qayyinun Nasraniyun. Jadi kanjeng Nabi secara geografis itu duwe tangga pandhe besi. Tepakan wong enak. Lah Nabi ku akrab macam tanggane. Mulane innama yu'allimuhu basar lisanul ladzi yuhiduna ilaihi a'jamiyyu wa hadza lisanul arabiyyun mubin. Muhammad itu iso ngono iku mergo diulang pandhe besi sing Nasrani. Jadi saiki dhek iso ngarang Quran. Iki jenenge innahu fakkara wa qaddar fakutila napa? Jadi mau kafir mulai riyen musuh Islam itu selalu berpikir bagaimana mencitrakan Muhammad atau Quran di sudut yang paling mudah dibohongkan. Itu mulai dari cerita ini karena Muhammad tidak turunan Yahudi Nasrani sampai cerita saniki karena Muhammad mau terima Ibnu Abi Kamsa. Muhammad diulang Qayyinun Nasraniyun dan sebagainya. Akhirnya Walid bin Mughirah itu menjadi pakar pertama sing anti Nabi lewat adu kata, adu argumen di afwahi. Sehingga saat Nabi ngalami wahyu, niku ya diputar balik terus ngambil periode Madinah oleh tokoh-tokoh sing anti Islam. Niki rumakno tenan mikir berat. Misalnya Nasa Mansur dikomentari bukti pelin-pelan.
Padahal natamanso kan perubahan hukum yang karena maslahatnya umat. Cara bahasa saat ini kondisional. Ambek wong-wong Yahudi Nasrani delok le Nabi kok ora konsisten. Saiki muni A, besok muni dan muni B, muni C. Jika natamanso juga menjadi awal Nabi diguncang. Lah ketika Nabi tetap diwajibno litung dirobi wa zikrolil mukminin. Itu kemudian Nabi dikei wahyu anyar wis sabatin alaika illal balagh. Kowe iku ora wajib mengimankan mereka. Kewajiban mau menyampaikan. Sampai kiamat nak wong sing ora iman tetep ora. Paham ya? Jadi sampean sak niku ben paham bahwa polemik pertama Quran diturunno. Niku pun diamati secara intelektual. Intelektual sing sepihak yen niku Nabi dikaitno masa lalu pendidikan. Jadi Nabi mulai alit itu diasuh kalimatus saja. Kalimatus saja itu tiang kampung, tiang dalam. Jadi teng Mekah wonten tradisinya dan sampeyan ngerti riyen sejarah Mekah. Tokoh-tokoh itu sadar kalau anaknya di rumah di lingkungan istana itu menjadi ndak ulet. Kebiasa urip mewah, urip panjang. Sehingga anak-anaknya itu dititipkan orang-orang pedalaman. Ya, dititipkan orang-orang apa? Dan termasuk Nabi dititipno kalimatus tadi. Terus teng kampung niku diasuh pernah bapak jenenge Kapsah. Lah mulane tiyang-tiyang kafir sing gedeng Nabi Muhammad ora ngistilano ora Muhammad bin Abdullah tapi Ibnu Abi Kapsah. Lah saiki mandi pemutar balian istilah itu mandi dimulai teng Walid nganti saniki. Jadi wow, sampai nak lagi seneng wong, anteng dari khusyuk. Nak dari ngerasa seneng wong kok lunak lu, no. Sampai nak lagi seneng wong serius, dari ini serius. Nak dari sing ra gedeng jenenge mencurang. Lungguh. Sampai nak delok presiden di sapa wae, nak sing seneng darani beliau itu serius sekali pikir rakyat. Nak tidak seneng ya wong kok mencurang ae. Itu memang kata-kata ngoten mulane Islam Quran yuri duna ayatu nurawi bi ahwa. Wong sing aktif dari sing seneng, wong kok aktif. Dari sing ra seneng dari wong kok kita. Buya-buyi dari sing seneng ramah, dari sing gedeng wong kok buya-buyi kok wong edan. Ini itu masalah betul. Dan Islam sekarang mengalami itu yuri duna ayatu nurawi apa? Lewat mulut-mulut mereka. Sebab itu ketika ada kajian tentang poligami, jadi kalau diceritani yang wartawan Islam, ketika seorang a'agim poligami, sebetulnya masalah poligami itu tidak masalah. A'agim jatuh tidak masalah, hanya seorang a'agim. Tapi ketika banyak penulisan yang menistakan poligami dan bahwa poligami benar-benar tidak masuk akal, satu penistaan pada wanita, satu tradisi yang sangat tidak sehat, kita ini rugi karena kebetulan yang melakukan poligami Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Ketika logika poligami benar-benar mokal, benar-benar jorok, itu yang tersangkanya terutama kan Nabi. Nah kita terjebak itu saat poligami itu dilakukan a'agim, tulisan-tulisan media kemudian yang disorot tentang poligaminya saja. Apalagi oleh gerakan-gerakan feminisme, oleh anti poligami entah ngamen. Kemudian kelihatan betapa tidak masuk akalnya poligami. Anak ditarik tinggal di Rasulullah, itu terus yaitu diakali. Makanya kalau sekarang ulama-ulama Mesir itu nulis Ghazwul Fikri, sekarang itu sudah perang pemikiran itu tadi, perang pencitraan. Mereka nggak tahu persisnya bahwa yang di poligami Rasulullah itu ngomong di umur 54, swidak papat. Nyongkone poligami urusan nafsu, urusan biologi. Itu disini cerita nopo biak nopo biak ini disebut dengan ayat kala innahu kana li ayatina anida ta'u likuhu sauda innahu fakkar apa? Waktu innahu tak temne musuhe nabi ku fakkar itu mikir-mikir berpikir waktu darolah berasumsi dari piye supaya iso nyudutno Muhammad. Tapi tarik-tariknya itu pun hilang. Ya, tarik-tarik bahwa Nabi mengalami perang-perang intelektual itu. Ya terutama di kalangan kita, di kalangan santri. Paham ya? Terus ini kalau terangan gue nyemut-nyemut bahwa perjalanan Quran datang ke kita itu lewat proses yang panjang.
Termasuk proses disaingi oleh pakar-pakar sastra juga. Ini terus wonten dikenal Musailama al-Kadzdzab. Yaitu wong-wong sing rebutan ngarang Quran. Dipalsukan, wis macam-macam. Tapi wong semanten gini kula bolak-balik matur, mukjizat Quran wong sing ora seneng lah itu sampai sekarang enggak bisa punya karangan yang menandingi Quran. Sampai tak didono sejarah, sampai Nabi wafat itu wong kafir gak sukses duwe karangan yang menandingi Quran. Musailama al-Kadzdzab nak ngarang malah kasim, al-filu mal-filu wa ma'druka apa? Mal-fil lahu khurtumun tawil wa zailuhu qasir. Lha iku di bareng dekne wis ngarang Quran pesenane kanca-kancane. Kowe roh kuda, apa? Gajah, al-filu mal-fil wa ma'druka mal-fil. Gajah iku lahu khurtumun tawil di belalai panjang wa zailuhu napa? Qasir. Terus ekornya pendek, dari kancah-kancah. Lagi terus artinya itu piye? Maksud terbukti. Dia kalah ke karangan Muhammad. Maksudnya nak karangan Muhammad alam taro kefaf alam robuka. Orang nilai sejarah biasa bil. Alam taro kefaf alam robuka bil. Itu orang sejarah. Jadi jadi ilmiah. Karangan maksudnya piye? Gue udah order tenang malah karu-karuan. Itu tidak sukses. Sampai periode pakar-pakar orang Yahudi, bolak-balik Yahudi luwih pinter. Wong Yahudi luwih pinter ngene dari Yahudi, kowe buento nandingi karangane Muhammad, kowe cocok ra cocok karangane Muhammad itu hebat. Kowe darani Quran cek wahyu kita ngakoni ra iso nandi. Tapi kan karangane Muhammad itu buku berat. Mergo bakatane akhirat neraka swarga. Tandingi mbek komik. Lho iki sejarah, iki kula boten guyon iki sejarah. Akhirnya wong Yahudi ngimpor kumek sing Cina, riyen cara negara paling maju boten Amerika ta Yahudi, Cina. Sing Cina sing Yunani. Akhirnya ngimpor kumek-kumek cerita kerajaan riyen. Kerajaan zaman riyen. Kan menarik. Ya itu sing disebut Quran wa minan nasi mayyastari lahwal hadis liudillah sabilillah. Wa minan nasi lan iku setengah sange manusa man te wong. Ya tarikan belanja sopeman nahwal hadis yang omongan sing ra ono gunane tapi tujuane lindillah ansabi. Jadi di barang komik digelontor ning sahabat ning wong Islam sing maca komik yo dirampikan sejarah ngaji mergo maca napa? Komik. Ya kados saniki. Quran ditandingi ra iso, setelah sinetron wong ora deres kan. Mau dibaca ora repot. Kiai gitu kangelan, gawe partai gitu lah, tukaran deh. Wibu takut ya dia, jadi orang. Jadi nanti akhirnya Quran ditandingin mbek komik, jadi mulai dia jadi belajar kalah mbek komik kan. Saat ini menang apa kata, mbek sinetron, mbek film, mbek mainan dan sebagainya. Aku pinter yang Yahudi, jadi tahu nyewa tak Musailama al-Kadzdzab gak sukses. Akhirnya orang rumus ini kok uang dan nasi, mayyastari nama lahwal. Hadis lindillah ansabi. Jadi tujuannya mempopulerkan komik itu mau murni ben orang tidak belajar kitab Allah. Lalu lewat ayat ini pula, nah ini peringatan bagi yang kakean mau kitab-kitab itu sing kemudian tidak foto-foto. Lalu kalau masalah dengan alim fikih itu saja akhirnya itu sadar bahwa itu hanya petualangan ilmiah. Jadi kita ya harus kembali ke Quran. Karena peristiwa ayat itu waminan nasi itu saat Ibnu Syihab Az-Zuhri bersama ngerti tarikh. Beliau itu ahli hadis. Orang-orang sekelilingnya menyarankan supaya ahadits Rasulillah itu dibukukan. Karena nanti kalau tidak ada yang membukukan Sunan Rasulillah wa ahaditsu hilang. Tapi rata-rata ulama menentang. Jangan-jangan nanti orang kalau sibuk belajar hadis melupakan kita dua. Sehingga era itu, tapi bagaimana mungkin hadis nggak ditulis kalau nanti bagaimana Quran saja itu tetap tidak cukup. Waisak, kamu sial, waisak, kue sial. Padahal karena fil Quran ada di sholat. Quran kan nggak ngarang kalau ada di sholat. Misalnya nak dulu patang rokaat, nak ngasar patang rokaat, maghrib telung rokaat, subuh telung rokaat. Akhirnya wong sing terlalu Qurani, oposisi kudu Quran ngalah. Mergo dene gulem ra gelem ngakoni Quran kan mau ngendikan wa aqimus shalah. Lah terus lha yo tok ati ku bentuke piye rakaate iki? Piro?
Kita kan tetap butuh penjelasan soal kamar ayat umumnya. Soal itu soal itu piye? Ini ada ceritanya wonten tiyang sok Quran. Pokoknya cuma ngomong be aku nak ora Quran. Ya saya kita omong Quran berarti musolat. Terus piye orang sholat? Nah orang sanad sing mutasil di Rasul. Akhirnya ditoleransi oleh ulama ya wis khusus hadis boleh. Yaitu gue jembadani bagaimana ngerteni bagaimana sholatnya Rasulullah, zakatnya Rasulullah, wa aqimus sholat wa atuz zakat. Karena tentu tidak bisa kita hanya pakai Quran. Misalnya wa aqimus sholat, kamu sholat dengan cara apa? Tentu kita butuh sanad mutasil melakukan sholat kamar ayat umumnya apa? Haji juga gitu. Quran hanya cerita haji. Akhirnya hadis ditulis. Sebab itu semua sejarah hadis mengatakan pertama punya ide penulisan hadis dimulai Imam Zuhri, Ibnu Syihab Az-Zuhri. Terus kemudian ada Bukhari, ada Muslim. Nah, berdua tradisi hadis ulama-ulama besar kasus Sufyan Ats-Tsauri, kasus Imam Malik, Imam Syafi'i, semuanya itu tidak mau ngarang fikih itu tidak mau. Takut istighalun nas an kitabillah, masih takut nanti manusia sibuk gak belajar Quran. Sama nak percaya ketok tanganku, Imam Syafi'i ora ngarang fikih. Ya, ora fikih sama nak aku. Ngulon tahu sih nak fikih tenanan. Imam Syafi'i itu tidak pernah ngarang fikih. Imam Malik ya enggak pernah. Imam Malik juga hanya ngarang muwatta. Ahmad bin Hanbal bin namun gak ada tulisan Musnad bin Ahmad. Itu semuanya tentang hadis. Imam Syafi'i sebagai pakar hadis, beliau istikhrajul ahkam minal hadis. Beliau itu hanya berijtihad mengeluarkan hukum fikih dari hadis. Imam Syafi'i gak ada Musnad Syafi'i. Lah saat beliau istinbat, maknanya istikhraj dalil, gimana cara ngambil dalil sama hadis, proses istinbat Imam Syafi'i itu diselesaikan murid-muridnya. Termasuk Imam Muzani, Imam Buwaiti, Imam Rabi' bin As. Nah, proses ini terus kemudian tahunan puluhan tahun menjelma jadi kitab Jadi orang beliau ngarang kaya ngarang itu. Mulane nak tenggene kitab-kitab fikih qala fil Muzani, qala fil Buwaiti. Intinya mereka masih anti nulis penulisan ilmiah itu masih anti, takut menyibukkan manusia an kita. Saat ini buat uang modal ini ngotok, roh bujari ini ngotok, mau Quran apa? Dalil Quran ya orang, dalil fikih ini belesak ngerti. Niku buat tenang, saat tradisi itu tidak sehat, tidak pun. Umpama pengalin fikih tenang, ya nak berapal Quran atau ya Quran lu ngalin timbang fikih. Lah nak orang iso kabeh, yo minang sing utama ya. Itu tidak bisa begitu. Karena itu ya tradisinya Yahudi. Mayat dari nawalah wal hadis. Akhirnya terjadi kayak ini. Mazhab Mustalifah terjadi macam-macam. Itu sudah dipengaruhi oleh fantasi ilmiah. Jadi tidak ilmiah, fantasi ilmiah. Misalnya yang dicontoh-contohkan oleh ulama. Karena kita terjebak misalnya. Nabi itu hanya ngendikan misalnya al-halalu bayyinun wal haramu bayyinun wa bainahuma umurun mustabihatun la ya'lamuhunna katsirun nas. Ketika Nabi ngendikan al-halalu bayyin, orang-orang tertentu bilang halal itu ya dagang, yang jujur, yang enggak menipu. Wal haramu bayyin ya misalnya nyolong, penjahat dan sebagainya. Nah, terus lagi pertanyaan, ketika akad sah tapi ora wae, misalnya buduli, maklar. Terus kita mulai darani berus buduli lengkap bisi hatin. Ada oleh maklar rasa orang melok juga kok melok nentokno jumlahnya rego. Ketika diarani buduli juga salah repot. Wong sing uripe pemaklaran pirang. Wah, itu pakai modern tentang larang ngono wong ora iso dadi maklar. Ya istilahnya udah maklar, wakil. Lah wakil sah cara Islam. Ya akhirnya tunggare kok pakai saiki bunga haram. Iki biasa barang. Wong sing ora paham dia, faktor mesti gento-gento, nak hukum mesti akal-akal. Zaman diarani kuduni maklar ora sah. Mergo laisa bimustarin wala baidin. Iku jenenge budul. Wong sing posisine ora mustari ya ora bang. Lane ning mu'in ditulis wala yasiku bil buduli. Wong luwiyah. Nah, tapi saiki wong dadakan kan mesti lewat napa? Makanan.
Saiki maklar dilebokno, bentah dilebokno kategori wajib. Ya padha riba bentah dikategorikno bagi nopo? Dulu penak ae. Supaya Islam itu tulis syariat yang gede, wong jilbabe kabeh gampang ngono kok repot. Oh, masalah betul itu tadi. Memang kalau sudah fikih itu mau istikhrajul ahkam. Ini sing ora fikih bener. Itu hanya proses pencarian hukum yang diambil dari pemahaman terhadap hadis. Lah pemahaman terhadap hadis itu mesti ngalami masalah. Kalau bahasa intelektualnya ngalami subjektivitas. Misalnya ngaten ini yang terjadi antara Imam Syafi'i Imam Malik. Misalnya Nabi dawuhnya atau Quran saja yang populer. Orang yang melanggar saat haji, di saat haji melakukan pelanggaran. Fasiyamu salah satu ayam fil haji, wasab'atin nahu ida. Gampangannya termasuk kafaroh poso pitung dino. Ida rojatum nalikane mulai sirokate. Mulai. Jadi Imam Syafi'i ulama sing ketat-ketat kafaroh poso pitung dino. Misalnya orang Indonesia, ya mulai ke Indonesia. Dari Abu Hanifah ulama yo sambil metu kau atau balik ke kanan yo mulai. Sing bener dia bodoh bener. Kowe nak bertamu ning Jakarta, iku jare sembok tamoni, asal wis mungkur jenenge wis mulai. Tapi nak dari bojo masalah untuk omah urung darani mulai. Lah iki perkara. Sampeyan bertamu di Jakarta. Bagi sahibul bait, asal sampeyan wis mungkur sudah balik kanan, ditakoki. Rugen ning ndi? Sudah pulang, barusan pulang. Jadi para bujung nih, belum. Ya, Quran menghentikan juga jatuh. Nalikan itu mulai itu konti. Ya perkara kan? Maksudnya mulai itu pi. Ya podo sholat di ngoten. Kue nak sholat itu nganggo pakaian sing paling gue sukai. Lah wong Turki senengane jajanan. Ya nak sholat nanti saya itu lama Turki di jajanan jadi. Mergo iku pakaian paling terhur. Wong sarungan pakaian pemalas. Lah maling gak senengane sarungan. Wong banyak bu turun ning gerdu kalah dadu sarungan. Iya bener. Simbol kemalasan. Mulane ulama-ulama Turki sholat kok pakai sarung itu kan orang malas. Lho kula sering ketemu ulama-ulama itu. Ulama itu terdengar nyoal. Wong sholat kok pakaiane ngono, gak ngergani ibadah. Itu kan si arul kuslan, jadi si arul wong malas deh. Sampai delok dateng Turki, temu putih-putih, wong Islam atau gua gagah. Gitu anak-anak ngambil jas, keren, sholat. Mereka tarik sholat, kaya kudu zina takum nganggo zina, nganggo pakaian sing sifatnya pepahe. Jadi orang kaya kiai itu terus kancingane orang bener, Allah. Itu udah boleh itu kan. Sarongnya ngeper, dimami dewe, dikomati dewe. Itu, ya itu tadi, kalau sudah pakai itu bisa masalah. Akhirnya ulama ini sampai sekarang begitu. Wali Songo kali Jogo milih pakaian ala Jawa. Wong tidak ada pakem cara berpakaian. Wong Turki ngoten niku tetap celana dasinan dia sholat. Orang Mesir punya gaya yang lain, orang India punya gaya yang lain. Nah sing repot nak sholat nganggo teori falak. Lagi saya potong masjid Cina iku ana sholat sing madhepe ngetan, dadi mungkuri Ka'bah. Mungkuri napa? Ka'bah. Niku mbok penemune mbok pakar falak, mbok pancen tersesat ora. Niku tentang sejarah ini saat ini juga mau dirubah, tapi sudah disarankan oleh Rabitatul Alam Islam untuk dirubah. Ya alasannya bumi kan bulat-bulat, jadi ya nak menikan balik kanan apa-apa. Jadi misalnya ngulon, kemarin ngalor keliru. Nak balik kanan tetap boleh Ka'bah. Mereka bumi. Itu ya ada masjid yang tengkino, itu bedanya. Jadi kalau cerita Abu Nawas. Abu Nawas dikandani omam kemalingan. Lah maling melayu di ngulon. Sing tak kok pakar astronomi. Dene melayu ngetan. Lho kok tak kandani melayu ngulon kok malam melayu ngetan. Jaremu bunyi bola. Ora ketemu. Yang dari bumi apa? Lah itu mau repot, tak mau masalah sekian.
Mulane nganti saat ini jadi masalah. Ini cerita serius ilmiah. Saya ini jadi masalah. Imam Syafi'i dinyak tenang. Dalam hal ini mazhab Syafi'i itu tidak bisa diikuti. Ketika Imam Syafi'i berpendapat orang wajib istiqbalul kiblat, itu harus ainul Ka'bah. Itu ditentang betul oleh mazhab Hanafi Hambali sampai sekarang. Akhirnya Ashabi Syafi'i merevisi. Merevisi artinya sholat itu wajib madhep Ka'bah ketika di depan Ka'bah. Ketika jauh hanya nahwal Ka'bah. Ini disebut di Quran nahwal masjidil arah itu. Karena kalau betul ke ainul Ka'bah, sholat yang sak dunia mesti rasa. Mungkin dong. Lah kok sah sebuti caranya? Taruh saja kalau Ka'bah itu luasnya 40 meter persegi, atau taruh saja biar gampang 10 meter. Kalau luas Ka'bah taruh saja 40 meter atau 10 meter, berarti bentuk masjid satu dunia hanya 10 meter. Karena kalau stop melebihi 10 meter, mesti orang madep. Lah kalau kali sekian negara Prabowo negara. Jadi sholat yang biduan itu madem Mesir, madem Meksiko. Jadi niat madem Ka'bah malah madem di Cleopatra, Fir'aun. Iya, kalau selisih 1 meter kali sekian negara bisa kamu bayangkan kan? Bisa beda negara. Sebab itu madem Ka'bah, madem di. Akhirnya Abu Hanifah, ya madem Ka'bah, soalnya kira-kira madem negara Mekah. Kan sakit hitung kan, misalnya ini penting caranya. Kalau Ka'bah misalnya luasnya 40 meter, logikanya berarti semua stop atau bentuk masjid tidak boleh melebihi 40 meter, karena nanti punya akibat tambah luas tambah macet Ka'bah. Apalagi kalau jauh, malah jumlahnya bisa beribu-ribu kilo melencengnya. Gitu. Akhirnya cara fikih ulama berpendapat yang penting madhep ngulon. Sebab itu masjid-masjid ini kalau cerita ilmiah. Masjid zaman Mbah Ahmad Dahlan, zaman Mbah Hasyim Asy'ari itu asal madhep ngulon. Masjid zaman era Keraton, kasus zaman Sultan Agung pertama itu asal madhep ngulon. Ketika ilmu falak ditemukan secara besar-besaran, termasuk ditemukan yauma rosdil kiblat, bisa dihitung secara falak, kan sakit atau dihitung secara apa? Falak. Ini sakit banget bagi misalnya Ardul Barat Mekah itu pirang derajat, Indonesia pirang derajat, kan sakit dihitung tiap tahun entah 2 kali, entah 3 kali itu kan sakit dihitung yauma rosdil kiblat. Pas tanggal sekian, jam sekian, matahari tepat di atas Ka'bah. Berarti semua bayangan menuju kan sakit dihitung secara falak. Akhirnya masjid teng Indonesia ketika era Ahmad Dahlan Mbah Hasyim Asy'ari di modern yaiku kudu madhep ainul Ka'bah, yaiku lewat teori falak yauma rosdil kiblat. Lah berhubung rubah ana masjid iku tasjih nio-nio akhire sok-sok sing diringno. Paham ya? Gratis tapi tetap madhep kiblat. Kados masjid teng Kauman teng Budi-budi ngoten teng Kudus. Itu sejarahnya begitu. Tapi zaman era Sultan Agung wali-wali dia tidak salah. Tidak salahnya kalau mazhab Hanafi lainnya pokoknya sementing madhep Mekah. Mergo kena nuruti fikih fanatik, mestinya luas masjid juga enggak boleh melebihi luas Ka'bah. Mulai kena kalau fikih teman-teman yo piye kok enggak tahu sulit bulat nih. Paham ya? Jadi itu apa? Jadi itu prosesnya panjang. Kenapa orang zaman itu ulama-ulama besar tidak ngarang fikih? Karena takut orang tidak belajar kitab. Tapi saat ini buat wong Islam Quran apa dihafal, kitab fikih ngelotok, buku-buku umum ngelotok, berita ngelotok. Tapi kadang ayat apa tentang dirinya sendiri saja dia tidak tahu. Itu kan ngeri. Misalnya kita punya masalah, jadi nasihat Quran kan ya sederhana, watawasau bil haqqi watawasau bis sabr, saling berwasiat kebenaran, kesabaran, urip yo damai. Tapi dia pakai teorinya sendiri. Orang kalau diinjak-injak kok tidak balas itu gimana? Harga diri kok digini. Itu kan teorimu dhewe, Quran ora ono teorimu. Itu kan repot, ya itu kan sudah kelamaan tidak hafal Quran, kelamaan tidak tertanam ayat-ayat Quran di hatinya. Dia tidak termasuk ayat orang yang mlebu ning napa bahwa ayatum bayyinatun fi suduril ladzina utul ilm. Ya akhirnya jadi ngeten iki. Permasalahan-permasalahan fikih sudah meluas. Sementara orang sudah tidak kembali kepada kitab buah. Dicontoh nih kasus masalah kiblat, kasus masalah wasafaten idarujatum.
Kasus masalah makanan. Makanan wak doyek sekali kita. Gara-gara daging sapi itu kita haram, kabeh haram. Wakil barang kabeh haram sing halal kena flu burung ya kan malah repot kabeh. Kosmetik di ngoten. Kita ngaji fikih, sing ana alkohol hukume ngene-ngene. Dadi tiap kosmetik nganggo kadar alkohol. Alkohol hukume ngene-ngene ya dibeli ning semprit tiap minuman tertera kadar alkohol sekian. Sawangane iku nak sing saking degan itu. Sawangane nak gaweane wong desa sing saking napa niku. Nak tenggene kula namine tuwak niku. Sawangane nak tuwak itu haram tenan tapi nak semprit dikemas sapi sawangane halal gampang bodhone wong Islam. Padahal podo-podo tertera mengandung alkohol. Tapi sprit rapi, kiai ngombe sawangane ora mabuk, nek ngombe tuwak sawangane kiai napa? Mabuk. Padahal ya padha-padha mengandung ragi, ngandung napa alkohol. Boleh enak bodonane wong Itu solusinya itu tadi. Kenapa yang alkohol yang diragi di tuwak sawangane harame tenanan? Nah ning sprit kiai tertentu sing nekat gak ngombe napa? Sprit. Kiai sakniki pun purun sedang. Tawangannya ya Islami, artinya tidak ada masalah. Tapi nak misalnya ngombe toa, lo biasa tentuban itu terkenal toa. Ini baluk mana terkenal toa tentuban. Lo biasa kadang di ngombe itu. Ya tak, lo biasa mana ngombe toa. Tapi kamu tunggu itu kan orang toa. Jangan sih agak mabuk, ya orang mabuk. Gue ngombe seprit. Nah kenapa nak alkohol di seprit? Padahal tertera resmi, ngandung apa? Kue radar haram, naik kiara haram. Jadi kita ini ya, itu akal-akal orang Yahudi. Orang Yahudi itu ya begitu itu mulai dulu. Ketika nandingi Quran tidak bisa secara sastranya, terus rasa tandingi, terus karuan keliru. Wong sing pakare saja, wong ngarang karu-karuan. Dalam al-gadano, al-filu mal-fil, wa ma'adrokan apa? Mal-fil lahu kurtumun tawil, wa zailuhu apa? Kosir, maunya apa? Akhirnya ditandingi, kalian buah milan nasi, mayastari, lahwal. Jadi saat ini mandi. Loh gitu, orang itu mudah polemik tentang buku-buku besar, tentang buku-buku bestseller. Tapi semua polemik itu apa artinya untuk Islam? Apa untungnya bagi Islam? Sementara Quran sudah tidak pernah dipolemikkan, tidak pernah didiskusikan. Ada misalnya adu polemiknya tentang tokoh siapa adu polemik tentang menafsirkan ayat apa, itu kan sumbut. Sehingga terbiasa dengan polemik-polemik Quran ini tidak tentang buku. Buku bestseller diperdebatkan, artinya apa? Paham itu masuk nih mana? Bangunan nasi nopo mayastari. Akhirnya sahabat itu belajar komik nih wong. Cerita tentang Titu, cerita tentang Cleopatra, Pangeran Farouk dan sebagainya. Akhirnya dorang ngaji. Dan Nabi ngerti, kok dorang ngaji do nimbi. Do mau komik ya Rasulullah. Jadi kita di sinetron itu. Lha iki tenan sampean delok tenggene asbabun nuzul teng lubabin nukul. Pokoke teng kitab-kitab asbabun nuzul asal usule wa minan nasi mayastari lawal hadis orang Yahudi itu kepengin wong Islam gak istighol di kitabillah. Terus Allah duka ning gone juz 13 itu diterangno awalam yakfihim anna anzalna alikal kitab Islam apa? Alih. Kok ijek butuh komik, ijek butuh buku-buku impor. Apa gak cukup Quran sing tak turunno itu? Lah kowe sinau Quran 30 juz nganti kiyu nganti tuwek gak ngalim-ngalim. Artine kan ya ora iso puas. Apa kowe wis puas hafal Quran terus ngalim saiki sampe butuh kitab liya. Awalam yakfihim anna anzalna alikal kitaba apa Islam apa? Kon itu tadi jenengan paham kenapa silsilah Quran didustakan sudah bisa, tapi ditandingi supaya orang Islam tidak belajar Quran itu bisa. Namun kalau tersakan ya terus ini disebut bayar uang nana di majen lain apa lawat. Walakot makan nakum lan teman-teman nempat mak ingsun kum insiro kabeh ya bani Adam bani Adam fil ardi ing dalam bumi. Wajahna lan gawe sapa ingsun nakum maring sira kabeh fiha ing dalam arat ma Aisyah ing pira-pira sebab pengupo jiwa, sebab penguripan dia islawan ya. Asbab mesti pilihan mergi wonten qiraah sing ma'ais diboten ngangge ya tapi ngangge hamzah. Dia iklan ya asbaban tegese pira-pira sebab. Ta isuna kang urip sira kabeh dia kelan asbab. Utahe dawuh ma'ais jamu ma'isat niku jamae lafat ma'isat. Qalilam taskurun qalilam sithik banget litak kidil kilah krana nau kidil kilah taskurun syukur sira kabeh ala dalil ing atase mengkono-mengkono kabeh.
Walakat kolak nakum lan teman-teman gawe sapa ingsun kum ing sira kabeh abakum tekse bapak sira kabeh Adam Adam. Tumat warna aku mongko nuli gambar sapa ingsun kum ing sira kabeh sawarna. Tekse gambar sapa ingsun ku ing Adam. Aw antum utawa gambar sira kabeh digori ing dalam gegere Adam. Tumakul namung kono li ngucap ingsun lil malaikat maring malaikat usjudu li Adam. Usjudu sujud to sira kabeh Adam maring Adam. Sujud tahiyatin kelawan sujud penghormatan bikin fina kelawan dilo. Maksudnya buatan kabeh sujud salat. Pokoke kabeh kata sujud sak liyane Allah iku artinya buatan sujud kabeh sujud salat mau sekedar di dilo. Bil ikhla kelawan dingkluk. Pas aja itu mongko padha sujud to malaikat ila iblis kecuali iblis abal jin. Bapak jin karena ana sapa iblis benal malaikat ana antarane malaikat. Lam yakun ora ana sapa iblis minat sajidin setengah sane wong sing sujud gak. Ora dawuh sapa Allah taala mau te apa iku manak ngalang-alangi apa maka ing sira Allah tersida yen to sujud sira. Lau te lan zaidatun zaidah. It amar tuka nalikane perintah ingsun ka ing sira. Kina amar tuka. Kala ngucap sapa iblis ana te ingsun gurun luwe apik minggu tinimbang Adam. Kala tani damel panjenengane ingsun minari saing neraka. Wa kala kalulan gawe panjenengan bu ing Adam mintine saking lemah. Kula wis terhormat, kula materine saking geni jenengan saking napa iblis. Kula materine saking geni iblis sinten Adam trimo saking napa tanah mintine. Wa kala kalan damel panjenengan bu ing Adam mintine saking lemah. Kala dawuh sapa Allah taala fahdina. Mongko meduna sira min hasan jannah ibnal jannah. Wa ila minas samawat. Fama yakunu laka mongko ora sayid laka kesisir iblis anta takabbar yen to angkuh sira. Iha ing dalam jannah. Fakus mongko metu sira min hasan jannah. Inna ka sak temni sira wa sawirin setengah sange wong sing ina kabeh dari dan iki wong sing ina kabeh. Kala matur sapa iblis angkir kula aturi ngenteni ngekeki penundaan panjenengan ingsun akhir. Tegese ngakhirna panjenengan ingsun ila yaumi bakun maring dina den tangeno sapa manusa ayat tegese manusa. Kala ngucap, kala dawuh sapa Allah inna ka sak temni sira iku minal mungkari. Iku setengah sange wong sing dikai penundaan. Wa fi ayatin ukhra ila yaumil waqtil ma'lum maring dina sing den tentokno. Waktan nafsil ulati kese wektu tipan sing pertama. Kala ngucap sapa iblis, "Fabima aku itani, mongko sebab oleh nyesatno panjenengan ingsun." Diwa ika tegese sebab oleh nyesatno panjenengan lima ingsun. Wal ba'u tiba lil qasami krana qasam. Wajabu tijabe kosam ngene la akaidan lagi sirata kal mustaqim. Yektine bakal nunggangi ingsun. Lagu maring Bani Adam Bani Adam sirata ka ing dalan panjenengan al mustaqim ingkang sujud. Ai ala torek sing ngatasi dalan al musil ingkang nyampekno ilahi kamare panjenengan. Sumala atian lagu mongko nuli nekani ingsun luming Bani Adam mimbain aidihim saking antarané ngarep-ngarepe Bani Adam mamin qalbihim. Lan saking guri-gurine Bani Adam ma'an aimanihim lan saking arah tangane arah kanan wan sama iku saking arah kiwa kuli jihad yang tegese saking saben-saben arah fa'amna uhu mongko nyegah ingsun luming Bani Adam an sulubi saking ngambah dalan. Kala dawuh sapa Ibnu Abbas wala tati lan ora kuwasa sapa iblis ayak dia ingin to nekani sapa iblis min faqihim saking arah dhuwure Bani Adam. Li ala kula supaya ora ngalang-alangi sapa iblis benal abdi ing antarané kawula wa bina rahmatillah lan ing dalem antaran rahmate wa taala. Wala tajidulan ora bakal metuhi panjenengan aktaruhum ing aki-aki Bani Adam. Ora jinan petuhi sakirina kale wong sing syukur kabeh mukminin tegese ingkang mukmin. Kala dawuh sapa apa? Ini kalau terang balik keterangan wau menyangkut Quran. Kemudian termasuk Quran adalah cerita ya. Cerita diusire iblis saking suar. Ya Quran mau cerita iblis itu bodoh Adam terus Adam melanggar. Berhubung Adam melanggar, Adam diusir saking swarga, setan iki diusir saking. Ketika Quran hanya cerita gitu ya hanya sampai situ. Kemudian ketika era tabi'in, era Hasan Basri, sing duwe murid cerdas jenenge Wasil bin Atha. Terus ana masalah-masalah teologi. Ini ku Mu'tazilah berpendapat jannah ning kono sing dimaksud perkebunan. Jadi Nabi Adam ku tau manggon daerah sing kebun,
sing rimbun, sing apik, berhubung Allah duka diusir. Jadi maksudnya piye? Kira-kira ning India terus diusir ning Mekah. Ke India itu subur, diusir ke Mekah napa? Kerja. Ahli sunnah terima. Yo ora iso swarga tenan ning ndi. Ya ora ora urusane wong alam. Ahli sunnah kan paling pinter muni wong napa? Alam. Woi pokoke ora ngono. Ora terus India dipindah nang ndi? Mekah. Yang nanti saat ini gak perkara. Pokoknya anggar Quran itu difekihno, diteoligno, jadi kelompok-kelompok tertentu mesti masalah. Itu tadi. Manusia tentu punya fantasi. Lah fantasinya manusia itu macam-macam. Gitu nih. Cara sampeyan di sini lahir kok neng angkasa luar kono, neng antariksa. Kita lahir di dhuwur pesawat ya. Kira-kira darani bumi ku langit ta ora? Langit dong, nek sampeyan dhuwur pesawat itu dhuwur ya langit bisa gitu kok. Langit. Berhubung lahir ning bumi sing bonggoni iki lho dhuwur iku lah. Sampeyan saiki nak nggo teori falak. Iso wae sampeyan saiki posisine ning isor cara teori falak anggere bumi mergo ning isor. Tak boleh. Mulane Imam Fakhrul Razi ditakoki, ini ilmu kelas tinggi, tapi ditakoki Fakhrul Razi. Nah, maknane Quran itu nganggo ilmu falak apa ilmu sawangane? Ya kadang sawangane, ya kadang nganggo ilmu falak. Maksudnya ilmu sawangane itu piye? Quran itu kan piye wae bahasa. Lah bahasa itu kan mengacu sawangane. Ini rupanya tenan apa? Misalnya begini. Ahli falak sekalipun niku nak muni ya tolaatis samsu. Matahari Engkau ketika matahari terbenam, ahli falak lah yang muni gorobatis samsu. Matahari terbenam. Padahal secara teori astronomi, teori falak tidak ada tenggelam juga tidak ada terbit. Karena kita berputar di bumi, efek dari putaran itu kita kadang madhep matahari, kadang ngumpuri matahari. Pas madhep matahari jenenge rino, pas ngumpuri matahari jenenge bru. Ya mestine ora ana tolak samsu, gorobati samsu mestine ngene. Aku lagi ra madhep srengenge, mulane aku ning bengi. Madhep srengenge mulane ning ri. Begitu seterusnya. Lah saiki ketika Nabi Adam diturunno saka langit, iki kan wakilan, maksudnya langit itu terus piye? Itu masalah-masalah yang bisa memecahkan zaman era ulama Fakhrul Razi. Mulane sama ngaji tafsir Qala Razi, Imam Razi itu pertama ulama yang mentradisikan menjawab masalah-masalah falakiyah. Karena Quran itu ngakui teori astronomi, teori falakiyah itu yang disebut waladzi ja'ala samsa dia awal qamara nura wa qaddarahu manazila lita'lamu adada sinina wa Allah Ta'ala itu menciptakan matahari, menciptakan rembulan. Kabeh itu dua manazil, dua posisi tertentu. Itu supaya koisonita ini kita alamu adada sinina supaya kamu punya perhitungan yang tepat. Jadi santri-santri ngerti bahwa saat kita raiso falak itu sebenarnya kriminal. Mergo falak itu satu ilmu yang diajar Quran, yang diakui Quran. Tapi kita tidak mau belajar falak. Ya mergo mau belajar sabar yang era Quran. Ke sabar itu kan kita marah terus senang orang nasihat sabar. Terus lagi duit malah kalau mikir falak kan malah ngeluh kan. Mulane ayat Quran podo-podo ayat, angger sing ayat saya ini gak populer ning pondok. Populer ning kampus. Ning kampus walian. Ayat sabar gak populer, mereka senang dinamis. Ayat falak populer. Jadi nak pondok ayat sabar populer, di kampus ayat-ayat sains populer. Tulisan-tulisan Harun Yahya dan sebagainya itu populer tentang ayat tentang sains. Jadi kalau tak cerita, karena sains ini yang penting, teknologi itu tidak penting. Teknologi itu hanya menghasilkan, misalnya mesin berputar. Itu saja teknologi pesawat atau mobil paling hanya menghasilkan mobil berputar, pesawat berputar, bisa terbang. Nanti yang bisa mandu itu ilmu, sains, pengetahuan. Itu yang disebut waladzi ja'ala samsa dia awal qamara napa. Sama tak ceritani, zaman Imam Khawarizmi, zaman Al-Jabbar. Niku pun saged misalnya ngeten, sistem navigasi pesawat. Itu yang bantu tidak teknologi, tapi pengetahuan. Kan saged dihitung tuh. Garis bujur bintang di Irak itu berapa, Mekah berapa, Jogja berapa. Jadi kalau pesawat terbang dari Jogja berarti dari garis bintang berapa, nanti turun di Jakarta di garis bintang berapa. Berarti
Yang atur sistem navigasi adalah ilmu pengetahuan. Sebab itu yang Maradil Kiblat harus diketahui saking biduan ini sakit, saking Jogja sakit. Urdul Barat Mekah itu sekian, posisinya dengan matahari sekian. Berarti pas tanggal sekian matahari persis di atas Ka'bah. Nah, persis di atas Ka'bah berarti bayangan yang di sini berarti semuanya menghadap ke Ka'bah. Itu jenis ta'lamu ada di sini napa? Wali. Tiang nelayan ini ngoten, wabin nasbihum yahtadun wa alamat wabin nasbihum yahtadun. Orang di tengah laut itu tidak punya navigasi, tapi ketika ngapal sistem perbintangan, dia bisa tahu, nah itu ning lor atau ning kidul. Ini ben koyo rugen barang sing gelem ngaji. Wong senengane santri belajar sabar, tawakal. Ya itu memang termasuk Quran, tapi termasuk Quran juga bicara sains, ilmu pengetahuan. Itu bisa gitu. Kalau sinau tafsir Munir itu khatam itu khusus yang tentang falak. Karena kalau falak yang ditafsirkan di Quran itu lebih gampang. Di bang zaman belajar spesial falak atau tafsir usul falak itu membantu sekali. Jadi teknologi itu hanya bantu mesinnya bisa bergerak. Tapi setelah itu dipandu sains pengetahuan. Itu tadi misalnya pesawat navigasinya ini di bujur bintang berapa. Makanya kayak peluru kendali itu bisa karena misalnya dari Amerika itu bujur bintang berapa nanti dicerdono nih bujur bintang berapa pesawat juga gitu. Nah kita sekarang juga bisa ngitung sekarang di Mekah itu jam berapa atau posisi matahari di mana. Jika apa itu penetapan kiblat itu sakit ditentokno sing disebut ya Maradil nama kiblat kalender awal bisa dihitung. Itu jenis ta'lamu ada di sini napa. Lah sebab itu Quran ketika cerita Ashabul Kahfi itu istilahnya ketara nak pakar falak. Walau itu fikah sihim salah samiatin sinina. Itu diterus no wajib no. Karena falak niku mengacu pada komariah atau samsiah. Jadi kalender sandunya mau mengacu loro arah komariah samsiah. Komariah lebih cepat. Selesainya kalender lebih cepat karena komariah bisa 29 dan bisa 30 saat. Gitu, tanggalan bulan bisa 29 dan bahkan sering tidak bisa 30. Sementara tanggalan umum sering 30, ya kadang 30 siji tanggalan samsiah. Iku dihitung nak tiap tahunnya rata-rata kacek pirang dino, keluar nomor-nomor. Itu kali 300 tahun jadi ini tangan tahun. Mulane Quran ora muni salah sami atin dinina tapi ditambahi wajadu din. Itu dihitung perbandingan komariah kalian sama delok tentang Munir. Tapi ilmu ini sudah mati. Ya matinya kena apa ya? Ilmu Quran sini kan mati. Ngapain susah-susah mikir gitu? Itu tadi. Kena rugen ngaji, kon tawakal cocok, kon sabar itu kan terus. Ya itu kan bagian dari Quran, tapi tidak boleh Quran terus ilmunya dimatikan. Hanya karena kita tidak tahu atau tidak ingin tahu. Ketika Barat maju, Eropa maju, wong Islam kecolongan. Padahal dulu majunya Barat itu pertengahan Eropa ketika Andalusia dikuasai Islam itu karena ilmu Islam termasuk ya Quran itu. Sama tak ono pakar-pakar tentang Barat. Satu-satunya kitab suci yang ngomong sains ya Quran itu. Di Injil tidak ada cerita tentang waladhi ja'al samsa dia awal qamar nura wa qaddara napa. Mana dia ta'lamu ada di sini napa? Tidak ada. Injil soalnya keterangan itu cinta damai kasih nak ditabuk pipi kanan kayak di kiri, jadi nasihatnya nanti bisa ya menengahnya. Kalau Quran tidak ada, tapi orang itu orang Islam dia tidak belajar, itu yang kafir bisa tidak belajar, bukan perkara. Lalu kalau ngaji teman ini buat contoh terhadap atau kalau kampanye ilmu Quran yang semestinya, termasuk ilmu falak. Karena sains ini menolong sekali itu tadi sistem navigasi pesawat atau sistem nopo jenis pertanian itu ngantung ilmu falak. Sama kalau pakar falak ngerti ini musim kemarau, musim kerak sakit dihitung. Ketika bulan ini masuk musim, bahkan gerhana itu bisa dihitung detik. Gitu, sama ada kalender. Mulanya orang wong kok sawal ora percaya kitab ya nemen keliru nih. Mana ada ngitung dino, ngitung kalender gerhana saja bisa detik. Gitu, misalnya jam 09.00 kok gerhana dimulai jam 9:10 menit. Di kemiringan selatan, luas gerhana sekian inci, lama gerhana sekian menit. Itu rata-rata benar apa enggak?
Benar, padahal ngitungnya setahun sebelumnya. Ngitungnya setahun. Gitu, misalnya gaya kalender 2009, itu kudu menyelesaikan kalender 2008. Jadi 2009 sama aja mau sakit digarap. Itu sakit nebak detailnya gerah. Ya percaya. Angger sono ning kalender gambare gerhana, engko salat gerhana. Tapi kenapa angger siji sawal gegere ra perkara iya. Dari syaratnya kudu ru'yah. Bareng kena wong belah teragung ru'yah dintel. Kaya NU Jawa Timur. NU ketuaan itu kanca kula cerita. Wah kula ngrasa dosa kok sebab pangeran piye bisa percaya mbek wong belah. Ya ngrasa dosa barang yo bento barang. Itu masalah betul. Sebetulnya cara pikirannya ini ada hadis bahwa sumu li ru'yati wa aftiru li ru'yati. Orang itu harus puasa saat melihat rembulan. Tapi masalah yang terjadi kemudian, saat yang merasa melihat, mengklaim melihat, itu tidak ahli ru'yah. Tidak orang yang memenuhi syarat ru'yah. Ya itu kali kok ngeten, kowe nek ana wong tiba kulumi, tapi urusane kowe dhewe ya pincang. Ya wis suwe nek wong tiba kon kulumi, lha kowe dhewe ya pincang. Nek ana ora ora dalan didono, urusane kowe dhewe pincang. Mulane teng sarah-sarah hadis terangno maksudnya sumul ru'yati, orang itu puasa karena ru'yah. Ya ru'yahnya ahli ru'yah. Ru'yahnya yang pakar ru'yah. Nah kemarin kan janda. Tim yang disuruh NU resmi pakai teleskop macam-macam ning Tanjung Kodok ora muni ru'yah. Sing wong belah Madura dhewean ning laut muni ru'yah. Nah time 8 tau sekolah kabeh nggawa peralatan ora ru'yah. Kok sing mata telanjang muni napa? Ru'yah itu iso dinalar tingkat akurate. Tapi akhirnya percaya sing wong sitok ru'yah tampo alat. Muni wis rapat poso ora uwes. Mergo ru'yah bodoh. Ru'yah bodoh kan seneng lho. Mbok bener ora pokoke oleh. Makanya Imam Subki nanti kalau ngaji teng riyen zaman teng dalem Imam Surmanto riyen teng zaman teng wetan cerita tidak semua orang Syafi'i berpendapat takdimul ru'yah sama delok teng Saraya. Nah, banyak ulama yang berpendapat wajib takdimul hisab. Ya karena hisab itu akurat. Lah bukti aturannya itu tadi ngitung gerhana saja bisa. Padahal kayak apa tulisnya ngitung gerhana? Lamanya gerhana dimulai menit keberapa? Terus miringnya gerhana di sisi kanan bulan atau kiri. Jadi itu rata-rata benar. Paham ya? Ini yang disebut ya selalu naka anil ahillah uliya mawaqitu linnasi wah. Bahwa rembulan didesain sedemikian rupa oleh Allah itu dia mawaqitu lin sebagai tanda waktu. Tanda satu peradaban waktu, proses Tapi ilmu ini dimatikan, ya justru oleh pesantren sendiri. Neng ilmu umum diurit lewat ilmu astronomi sampai ada peralatannya macam-macam. Di ITB banyak, di kampus-kampus banyak. Padahal di pondok dulu penemunya itu dulu pondok. Sampai dia guru negatif rekan jenis Jalil bikin rubuk. Rubuk ini yang gambarnya kalau tutup es nih, sampai mungkin nanti ngaji ngerti ono kayu jati bentuknya nyata. Mau kayak tutup dawat nonton. Ini wakil sekolah dimnya. Itu gua tutup dawat bawa. Diarani rubuk artinya itu nak logika dia bener. Dunia itu bulat-bulat. Sing iso tak matlak di ilmu itu mau 1/4. Sebab itu kejadian dunia sing podo itu mau 1/4. Misalnya teng mriki bengi, berarti sing bengi ya mau 1/4. Saat ini sore Arab Saudi sorino terpaut 4 jam. Kalau sekarang jam 9 Arab Saudi bisa jam 5 kan ngoten lho. Lah sekarang di sini tropis. Ya paling 1/4. Kowe nek ning kutub kepen jedindil panas. Napa? Penuh napa? Niku di ilmu niku. Jadi donya sing sak iklim sak wektu mau rubuh mau 1/4. Liyane teng mriki tropis, teng mriki kutub. Memiliki matahari tertib 12 jam karena kebetulan dilewati garis khatulistiwa. Nah, tenggene kutub. Isorino mau 8 jam 9 malah setahun ngorino pembiro. Paham ya? Lah mulane wong Islam diwarai iki lho rubuh. Jadi dunia sing kembar 1/4. Liyane kowe tolak berat.
Tapi ilmu itu mati. Lah barang mati ulama Indonesia dipeayem. Iki jenenge bento. Wong Arab Saudi bodoh kene ra bodoh. Ku sate Islam ning Arab. Saudi repot nek bento. Wong Arab kene wong padano iki urusan wektu. Repot nganggo logika. Wong Arab bodoh ora anut repot. Bolane kok kula. Dadi pancen bodoh kok kula. Repot itu tadi. Lucunya itu kalau enak ngajinya itu raih emosi. Itu ilmu Quran. Dan kita matikan sendiri. Padahal jelas ayatnya sore. Yang alu naka anil ahillah. Uliya mawaki tulis. Walladhi ja'ala syamsa dia awal qamara nura wa qaddarahu. Mana jilari ta'lamu adadah sini apa? Boleh belum ada terus. Ora dawuh sapa apa utus metu sira minasangi janamatmu man hale den hinano bilang jati emai banding singkang den hinano amampu tanpa hale den benci Mazkuran ingkang den dono sangi rahmat mubarakan tegese den dono ali rahmati sing rahmat lama nyektine uti wong kabeh kang anut sapa man kae sira minggim sangi manusa menan walamu telamu tidak kron tidak umati atun to dasari kok sambare kosong wa di sini kosong ngene la amla anna jahannam iki ne bakal ngebai ingsun jahanam ing neraka jahanam ingkung sangi sira kabeh asmaina halis kabeh. Mingka tegese sangi sira biburiya dikasertane anak turun sira. Wa minan nasilan sange manusa. Wa bilan iku tetep ing dalam dawul amlaan mingka ning satruse mingkum asmaina iku. Tasliful hadir ta menangno domir hadir ala wa ing atase domir hoi. Wa fil jumlah ulan iku tetep ing dalam jumlah makna jaza iman utawi makna jaza makna jawabe man asasiyati kang sartiyah. Man tabi'aka u'adibhu man tegese uti sapane wong tabi'anut sapa man kae sira u'adibhu mongko nyekso ingsun kuwi men wa qala lan dawuh sapa Allah ya adam li adam uskun menengo sira antae sira tak kidun didomir di fiskun li tofali wa dikalan bojo sira hawa bil masjid aljana ta ing swarga fakula mongko mangono sira min haitsi kuma saking apa wae karep sira wala takrobalan aja marek-marek sira hadis sajaro ta ing kilawit bil asli kelawan mangan minyak dan hadis saja. Wajah tiada cara al-fitah fitah. Gandum bono. Karena tadi kita tersilap. Buah yang dimangan, kita nabi Adam mau negara ini gandum. Tapi nabi di Indonesia buah terlarang buah apel. Sempong. Jadi gue ngaku versi ini apa? Dia gandum buah apel. Soalnya melanggar. Pataku nama kono siro munadoli minas setengah sayang sing dolim kabeh. Kawas rasa mongkong rujuk lagu mamaring Adam lan Hawa sapa setan setan iblis iblis. Dia supaya ngetokno sapa iblis dira sing ngetokno sapa iblis lagu mamaring Adam lan Hawa. Ma ing perkara wuria kang den tutupi sapa apa ma eku ilam lan muar. Deka wuria wajan ku ilam lan muar. Anu masang Adam lan Hawa rupane min sawati masangking wadine utawa napa nggih barang olone Adam lan Hawa. Wa qala lan ucap sapa iblis mana hakuma rabbukum mana hadis saja mana ora nyegah kuma ing sira loro sapa rabbukum pangeran sira loro an hadis saja disang ing lawit ila antakuna kecuali ento ana sira loro karo hak antakuna karo wedi ento ana sira loro malaikat ini dadi malaikat karon wa quri adikasilam malaikat ini altakuna ana sira loro minal khalifina saking wong sing langgeng kabeh lane terus kiye Jawa nak darani wit khuldi mergo wit sing zaman iblis milju dam kowe ora oleh mangan wit iku ya mergo pangeran mesti tandingi. Kowe ora sebagai pangeran awet. Mergo dekne mangan wit khuldi. Lah nek mangan wit khuldi ya awet. Autakuna apa? Minal kholidin. Lah diarani pohon keabadi. Abadian kholidan itu diwarai setan. Kowe ora nek ben abadi. Ya mangan wit khuldi. Mane terus kiye nek cerita pohon apa? Khuldi. Khuldi artinya abadi. Dadi nek mangan wit iku terus abadi. Nah biasa yo tertarik. Tapi tertarik Nabi Adam mungkin kalau terangkan orang kok perkara diri setan buat. Ketika kita kali pangeran, dah lagi akhirnya nurut setan. Tak kandani kan nurut setan kok nurut setan. Nih gue mari kita ambil sumpah nanti namanya jenengan wawohi. Lah kula mboten nyangka nak wonten tiyang kok wani sumpah sing bodoni jenengan. Akhirnya Allah langsung disepuro. Pas tabahu rabbuhu fajalahu minas. Ini ruang itu berpaham tidak? Ya jadi
Iblis ketika ngerayu Nabi Adam gak tertarik. Gak, mangan khuldi. Mau dilarang pangeran. Kowe nak mangan iku dadi raja. Autaku namna khalidin kok kowe abah. Iki nang mulai Nabi Adam ngandel iku waqo sama guma. Iblis wani sumpah. Wallahi iki sarane pangeran. Demi itu Tuhan. Akhirnya Adam mangan. Ketika mangan, mbon disir pangeran sempat ditakoki akhirnya kowe kena apa kok nurut setan? Gusti, pengapesan kula nak wonten sumpah sing ngatasnamaken jeneng. Dadi kula niku boten nurut iblis. Kula niku boten saged bayangno tiyang kok mendustakan asmane jeneng. Akhirnya ambek Allah langsung diangkat dadi nabi sing pilihan. Pastabahu rabbu. Mergo wedine sinten? Nabi Adam nganti percaya iblis itu bolak-balik faktor namanya Allah. Jadi kalau gue kebodohan sampai uang bergowong yang muni Allah itu sampai pengiran itu diancar itu kebodohan. Lalu kan nanti bodoh ni kiai atau ulama atau orang soleh itu diajar pengiran. Gue percaya nih atas nama tuh Tuhan. Lu kan tadi pulau belajar takdir. Artinya kan hormat kita itu bukan pada orangnya, tapi karena kita Allah. Kulon boten nyiro, boten tinggal, wani bodoh ini. Dulu tenang. Paham? Jadi, itu kenapa Allah begitu mudah memaafkan Nabi Adam? Sampai dengan sebagian ayat, karena fajtaba rabbuhu faja'alahu itu. Langsung dipilih Allah. Sudahlah, sampai pakai surat Maryam atau surat Tuhan itu. Innalaka alla tajua biha wa la ta'ra wa annaka la tasma'u biha wa la tasfa wa spesial setan terus akhirnya nanti mangan terus wa aso adamu rabbahu fahuwa tsumma tabahu rabbuhu fataba alaihi wa hada tsumma taba mongko milih sapa Allah ing Adam sapa rabbu fataba alaihi jadi bareng langgar Allah langsung ngobati mergo ketika diinterogasi Adam Gusti kula mboten percaya kalian iblis tapi nyebut asmane jenengan. Kulo nu pengapesan wonten tiyang nyebut asmane nopo? Jenengan. Ya kayak di dunia kita itu ada penipuan atas nama agama. Itu pengapesan. Wah bodonilah lewat jalur kaji ya, menglihatkan sidik-sidik wong nggih paham. Nama mergo ya atas nama nopo? Tuhan ya atas nama Allah. Mana kalau ibadah paling seneng sholat, orang kena didol, boleh bisnisnya biye. Bisnisnya ketu yang wajib. Kalau sholat rakyat ketunan ya sah. Sarung, celananan ya nopo sah. Kangelan di bisnisnya sholat. Nah haji rak ora, pakaiannya kan khusus ikram. Wadah detail, gak oleh sing jahitan itu tuh nganggo desain khusus. Wah akhirnya pabrik kan bisa bidik pakaian nopo ikram. Sholat aku hati ya mbak. Pakaiannya bebas, sarungan dia wajib, boleh ngambil celok, kemulan ya oleh, kalau sholatnya tak labah, sholat. Nggak nabi di sahabat kue repot sampai dilakopi hamamatul masjid, merpati ini masjid, mereka berdino jamaah. Ibu nak jamaah takoki nabi, lo cuma jamaah kok dewean, kok gak ambil bojo, gusti sepundi, kalau itu kan namun tunggal, nak kulo go, bojo kulo belajar, nak bojo kulo sholat. Kalau enggak, angin kiri ini. Iya, dari Nabi ya, nak ngono luwe apik ya ngono lah. Sesuai gak kuat kiri ndonga yo Nabi mesti kula ndongakno juga. Soale wala-wali zaman didongakno juga. Dari juga mulai di wedhus gak jamaah, bisa tambah jamaah. So akhirnya jadi kedua. Akhirnya dengan salah bau dasar musang dari salah bau artinya nopo musang. Jadi bisa jenenge ora salah bau kayak Abu Jahal dan ibu bisa jenenge ora nopo Abu Jahal. Sholat itu repot, sarungan tok ya, kalau sholat yang tiang-tiang kuno ya sarungan tok ya, damai, orang zina takut. Orang kayak di bisnis loh. Paham ya, jadi mulai rian, nenek moyang kita, leluhur kita, kebodohan, nak bolak-balik di atas nama Allah, yang disaiki, Allah bidal-dal. Ini anak senang kiai, ini selamat dunia akhirat, milih partai ini, kan ya adalah Allah gitu. Nah, kepengen kasih mabrur, kudu wonten sing mandu. Mergo nak mboten wonten sing mandu rawan mboten sah. Nah, sing mandu napa nggih pilihan niku. Ya karu-karuan. Nah, yo halal mboten masalah.
Enggak apa-apa, muni buat bareng nanti iblis enggak apa-apa. Enggak apa-apa itu hal, betul apa salah. Tapi sejarah, kalau wajah Nasarai, tenggene, kenapa Adam itu begitu? Jawab Nabi Adam, ya Allah saya itu tidak ngira bahwa enggak ngira ada orang sing wani mendustakan nganggo asmane napa? Jeneng. Paham ya? Mulai tertarik waqo sama huma inni lakuma laminan nasih. Waqo sama huma. Lan sumpah-sumpah, foto-foto sapa setan. Baik semari. Huma ing Adam lan Hawa. Aksama disumpah-sumpah sapa setan, sapa iblis lan maring Adam lan Hawa. Billah lan nganggo asmane Allah iku Adam lan Hawa. Inni lakuma laminan nasih. Ini sak temne ingsun lakuma maring sira loro laminan nasih ini setengah sange wong sing nasihati kabeh bidal. Wah, itu tentang apa? Ini aku wapik. Padahal lah huma apa? Padahal lama kan uji ana sapa Adam lan Padahal lagi mamang kau nyesatno, utawa nopo ini nurono sopo iblis umay Adam lan Hawa. Hatta tegese nurono sopo iblis umay Adam lan Hawa an manjilah diima. Sangking panggonane Adam lan Hawa, diururin kelan kesesatan ini sange iblis. Kalau mazhab kamu mengesani nyicipi sopo Adam lan Hawa asal jaro ya akalamin ya, sekedar nyicipi berbeda. Mongkolan sung pertelo lalu maketi Adam lan Hawa apa sawadu ma apa aurati Adam lan Hawa. Berharap seperti loli kulit minuma apa kubulu wa kubulul apa wajib buru wajib ya kulit minuma soatan yang barang sing eleli anang kisah karena kebuka edalik ya tuh detail sopo soriku ongkang dua ini ikilah perkara waktu fikolan tumandang sopo adaman hawa ya sifani halin jahit sopo adaman hawa aku dah tegese tumandang sopo adaman hawa ya zikoni jahit ali imam warasul dan datangin nopo itu nih daun suwargo ya tatiro supaya tutupan sopa Adam lan Hawa bilan waras jannah. Wana dalam undang-undang guma ing Adam lan Hawa tokoro guma pengirane Adam lan Hawa. Alam anhaguma. Ana ta ora nyegah ingsun kuma ing sira loro anti kuma sajaro di saking mengkono-mengkono wis. Waktu lan ucap ingsun lagu mamaring sira loro ina setan ata temne setan lagu mamaring sira loro. Iku aduun iku musuh mubin kang jelas. Baginul adawati sing yang jelas permusuhan. Wa istiqamu li takdiri krana takdir. Ora matur utawa donga sapa Adam lan Hawa. Robbana. Do pengiran ingsun dolam nalungani kaya ingsun anfusana ing awak dhewe ingsun. Bima siatina kelan maksiat kita. Wa ilam takfir lamun ora nyepuro panjenengan maring kita wonten hamlan melati panjenengan ing kita. Lan aku naik kene ana sapa kita unal khosirin aku setengah saking pira-pira wong sing kuwi. Ora matur sapa Allah dan ngendikan sapa Allah ihditu meduna sira kabeh Adam Hawa. Dina lan perkara istamal tuma kang mengku sira loro ali ngatasin min dzurriyyati kuma sang anak turun sira loro. Ba'dukum tes bagian sira kabeh ba'du dzurriyyah. Iki citahe pangeran. Pas medun ing swarga dicitahi pangeran ba'dukum li ba'din anak putu mbek anak putu sing liya ya tukar. Mane nek ana wong tukaran niku ora kaget. Peradaban tertua manusia itu tukaran. Mergo pertama Qabil mbek Habil dadi menungso itu pertama tradisine ngene apa? Tukaran. Lan kabeh ngaji kula wingi tukaran sekarang tuh baik sekali. Mbok neng-nengan mbek MLB ngoten mawon. Riyen nenek moyang kita nak tukaran paten dina. Istilahé pangeran ba'dukum li ba'din apa? Ba'dukum di sebagian sira kabeh ba'du dzurriyyah. Ibadin maring sebagian dzurriyyah sing dhewe ku aduwen apa? Musuh. Mindul nibak dihin saking dolime sebagiannya manusia gak dan sebagian si wis ditae pengiran ngoten malah ini di ilmu ini nak tukaran itu teman-teman enang-enang nonton mawon liburan wong ora ana sing gedhe kurang kegiatan kita harus syukur kalau kasus ngaji kula wingi kita ini harus syukur punya tokoh-tokoh yang punya peradaban bentrok yang baik kuna tengah Arab tenggene Mesir tukaran bunuh-bunuhan teng Iran tokoh kita mboten nak tukaran mau gerembang-gerembang ngono enak sesuai ngrasani astagfirullah. Bagus sekali. Nah, ning politik ya adu muktamar luar apa? Biasa. Jadi bagus sekali. Itu tradisi yang bagus. Kudu dikembangkan. Lho itu enggak mudah. Saat tukaran terkendali itu enggak mudah. Mulane nek tukaran sami-sami penting gak jotosi. Ya pokoknya sing ringan-ringan. Ojo koyo zaman Qabil sinten. Mumpun ditae ngoten baju ku mlibatin padha wong saleh mawon jenise benten. Padha wong saleh mawon jenise benten. Ana sing seneng istighosah, ana seneng ning kuburan, ana seneng ngaji,
Ana senenge tafakur ning omah, mbok munajat mbok apa. Ana senengane silaturahim grudak-gruduk iku padha saleh bentuke. Beda. Ya ngono yo ngaku taat kabeh, yo ngrasa ibadah kabeh. Ini demi keadilan, tegakkan keadilan. Padahal maknane keadilan iki yo to wong liya. Ya ana sing muni sabar, ora melok-melok yo ngrasa ibadah, gampang ibadah. Jelas tradisi tertua manusia termasuk sekarang. Jadi itu zaman Adam pertama manusia duwe anak Qabil. Iku ya wis bentrok. Wis bentrok diritano pangeran pisan. Zaman pertama-tamane diritano bak hukum libatin. Jadi bak hukum te sebagian zuriyah libatin maring sebagian sing aduh musuh. Mingdul nibadihin saking dolimi sebagian zuriyah badan sebagian. Walakum lan tetep kedue sira kabeh fil ardi ing dalem bumi mustaqarrun uta ing tetep. Malane tengene hadis sahih ini boten ilmu kenek teng hadis sahih. Nabi Musa paling mantap ben Nabi Adam. Malane tengene alam roh Nabi Musa ini protes Nabi Adam. Gua gara-gara kowe sing dosa kowe akhire anak turun nang mesti mlebu swarga lara kabeh. Tapi gara-gara jenengan mangan wit kulti akhire diusir ke swarga. Kalau jenengan baik-baik saja kan kita sudah di surga. Terus melanggar jenengan sing loro-loro anak putu. Nah susah gremeng. Terus dari Nabi Adam, kowe padha ning ngono dikedir pangeran yen dhisik-dhisik kenapa ku sapa? Itu mau menungso. Ngono mesti awal-awale dikedir apa? Pangeran. Menengae Nabi Musa. Bolak-balik kalau wong Islam agar disebut apa? Pangeran. Jadi adol pangeran niku. Pamor sithik. Sing ikhlas, maksudnya sing ikhlas iki piye ora jelas. Lalu kula gawe ulama-ulama ngene, mboten pasti seneng menamuni ngoten nggih. Berjuang itu harus ada standar fisik. Ya misalnya dadi tokoh ya nyejahterano umat, dadi tokoh partai ini tambah gede, nak kiai ya manfaat untuk rakyat. Karena kalau pakai Allah itu kan orang bisa sepihak mengklaim gitu. Ya kayak setan nih, wako sama rumah ini lakma lamina. Intinya sama Ben Rosi nyebut Allah ratu tok setan zaman jerumusna Nabi Adam ya nyebut sinten Allah iku eling-eling. Jadi setan pas jerumusna Nabi Adam ya nganggo nyebut-nyebut nama Allah wa qa sama huma inni lakuma laminan nabi. Minggu mibadin sangi dolmi sebagian zuriyah badan sebagian. Walaupun lan tetep kedua sira kabeh fil ardi bumi mustaqarrun ta inggon tetep. Maka anu sikra den tegese tetep wa mata onan gon seneng-seneng tamat turun. Tegese inggon seneng-seneng ilasine entuk meko maring batase aja. Kang kondi ingkang tadi dalam sin apa aja lukum apa aja la sira kabeh. Wala